ethi andiza kukushumayela ngoba nje ilizwi likaThixo nje ilizwi likaThixo njalo emva kwexesha elide ndikude nabantwana bakaThixo lakhe ilizwi lokubekwa nami landikhana ngokuthembeka kukaThixo ndathi xa ndicinga namapolisa akhona noThixo ndabona ukuthembeka kukaThixo izinto uThixo namandiphephisa kuzo landiphephisa kuzo kule khayelishi ngcolileyo nam ndambona uThixo njengomuntu othembekileyo nezinto ekudala ndagqitha kuzo ngathi nam mandizongqina kule ncwadi ibhalwa ngumpostile ethetha ngokuthembeka kukaThixo. Kunzima ke mongameli ushumayeza abantu bakaThixo ubukade umthuka uThixo ayondilula leyo uba uthi uThixo kade umthuka ungene ezinkonzweni uxhomise uthathe into ofuna uyithatha uphinde uzise uThixo ebantwini usithi nabo uThixo ayondilula leyo. Yi-legend le ye-protection lidla ithatha imali zabantu ngoko semthethweni ngoku uzisa uThixo ebantwini. Le nto beprofethiwe ngenye indoda kwathiwa indoda engowayo lo mgqingqi izawubanjwa enjenje ngoba akangumntu ebenethemba ebantwini ebekulindeleke into yoba angazisa uThixo ebantwini mongameli, kodwa namhlanje uthetha ngokuthembeka kukaThixo. Into eyibangela into yoba amadoda amathathu azibone sezikweni lomlilo kungenxa yabantu nokuthembeka kwabo izinto bebezenza bebesenza ngokwahlukileyo kwabanye abantu bedumisa uThixo. Kwakungekuba xa befakwe emlilweni bazithembe bona, yayinguThixo wekulaa mlilo. Bona bengena nje bangena bengazi uba kuzakwenzekani, kodwa ukuthembeka kukaThixo kwema bathi bezibona bebathathu babona indoda yesine iphakathi kwabo kungatshanga nonwelo lulodwa. Bawumongameli unjalo uThixo emntwini omthembileyo. noDaniel ngokwafakwe emngxunyeni wengenathemba loba kazithiwa zingonyaka cha kwakumuthixo emngxunyeni kwakumuthixo uThixo wathi ke bemjula wamgana Thixo asikhongozela bawumongameli kwimeko zethu esizehlelayo sithi thina singathembanga nto uThixo asibeke phezulu kwengalo zakhe bawumongameli benzoma neronto khona indedati Hosana